wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladzi anfadza fil bariyati ahkamah, wa qaddara alal anami himamah, wa anzala ala nabiyyil makhsus bil karamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh ahli taqwa wa ahli maghfirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala al-Imam Busiri rahimahullahu ta'ala fi Qasidatul Burdah, saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajin minad dulami, wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Wa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha war rusuli taqdima makhdumin ala khadami, amma ba'du. Habaibul kiram, ma'asyiral habaib, para habaib dzurriyyati Rasulullah, anak cucu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nakhussu bi dzikri akhinal kiram, Al-Habib As-Sayyid Abdul Qadir bin Saleh bin Abdullah Al-Haddar, Al-Habib Muhammad Syarif bin Abdul Qadir bin Saleh bin Abdullah Al-Haddar. Dan tamu kita datang dari Martapura, jauh-jauh, ya kah? Doktorandus Kiai Haji Al-Habib Mustafa bin Saleh Al-Haddar, ulun sorang, dan para habaib yang lainnya, ngenyet ai, tampar nih. Lemas nasi dipenderi, maaf buahnya nih. Mbah. Dan habaib yang lainnya, Habib, siapa lagi? Habib, ada potongan. Ada begaya aja, begaya aja. Kita begaya aja ini. Kita harus gembira, umatnya Nabi harus senang, harus gembira berataan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan yang saya hormati juga para pejabat, para kiai, para ustadz, pejabat peduli, para kiai, para ustadz, para alim ulama, wabil khusus guru, guru siapa? Hah? Tahu ya? Menyambat mana sidin menyambati? Bah, mahaur nah. Balik. Mau nih. Bujur jua, Bang, lah. Bagus jua bahannya nih. Rompi itu butang kamu nukar kah? Bah. Ya kan? Kiai Haji Doktorandus Muhammad Abdul Nasir, SOS, IS, sosis. Ya, Pak. Dan para guru yang lainnya, guru siapa lagi? Guru siapa lagi? Guru Samsul Bahri. Kada tahu, bahapal aja, bujur ya atau kada tahu. Guru Kiai Haji Samsul Bahri, SH, salawar handap. Dan guru-guru yang lainnya, kada tahu, bahapal aja. Para pejabat pemerintah, Bapak Bupati atau Wakil Bupati yang ada di kantornya, membawa bujur. Bapak polisi, Bapak Kapolsek, Kapolsek, kepala polos hidung pesek. Ada kah polisinya? Ada kah? Maaf lah, gaya aja, ada lah. Tembak orang mati gitu, habis. Ya kan? Ya. Dan Bapak Dandim, Bapak TNI, Bapak Pembakal, Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak Pembakal, munnya ada jua, Pembakal mana? Oh, itu lah. Oke, Pembakal. Oke. Inggih, kada ada potongan lalu. Gaya aja Pembakal lah, gaya aja. Buhannya madahi tadi. Inggih, kada boleh itu ketulahan ini. Jangan diulahkan anu Pembakalnya. Kalau KTP, KTP jangan diulahkan Pembakalnya. Hanya di bapal. Pembakal kayak itu padahal kada ada potongan. Bapak RT, mana RT-nya? Di luar. Ya, iya, dah pasti dah, nyata dah. RT itu mulai bahari dah. Zaman Soeharto. Mulai bahari zaman Soeharto, munnya ada acara di mana-mana, pasti di luar menjaga nasi. Munnya ada lebihannya dibawa bulik. Itu mulai bahari kayak itu gawiannya dah. Lawan bininya sama kompak. Ya kan? Makanya pada berabut jadi RT. Munnya ada acara kanyang. Ya kan? Mbak, 50 bungkus, 5 bungkus, mbak bulik ke rumah. Itu gawian RT. Di Martapura tu ada ulun bae kan, beh, orang RT-nya, beh. Ya kah? bangat pada di sini. Nah, apa? Ya kan? Dan yang saya hormati juga para pejabat pemerintah, sudah tadi muyak pejabat ya. Mana segenap panitia penyelenggara hari peringatan besar Islam, Isra Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, berkat panitia acara di malam yang mulia ini terselenggara dengan baik dan lancar. Alhamdulillah. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam selalu kita haturkan keharibaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? Manusia hidup di dunia itu baik, buai pasti pingin bahagia dunia dan akhirat. Bujur kah? Apanya? Jangan bujur-bujur ja. Ya, pasti pengen bahagia dunia dan akhirat. Apapun potongannya, apapun gawiannya, dari bangsa suku apapun inya, selama umatnya Nabi Muhammad, pasti pengen bahagia dunia dan akhirat. Siapa orang yang bahagia dunia akhirat? Orang yang bahagia dunia akhirat itu atiullah wa atiur rasul. Taat kepada Allah, taat kepada Rasul, itu bahagia dunia akhirat. Dikala diberi kelebihan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala, duitnya banyak, sugih, tapi ketuju menolong orang, ketuju membantu orang, ketuju memberi lawan orang, itu orang bahagia dunia dan akhirat. Lalu siapa orang ketika bahagia di dunia tapi susah di akhirat? Orang yang jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Orang yang jauh dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang jika diberi kelebihan harta oleh Allah Subhanahu wa taala tapi tidak menolong, tidak membantu, tidak memberikan sebagian hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Inya bahagia di dunia, tapi belum tentu inya bahagia di akhirat. Sugih, duitnya banyak, tukaran apa aja kawa. Ya lah, ka mana aja kawa dengan duitnya. Ya, warung jablay saban malam. Tulak. Nah, duitnya banyak. Ya, kawa warung jablay itu larang harganya. Mie 2500 di warung. Dapatnya ke warung jablay 50 kada bangsulan. Ya, kenapa jadi tahu, Bib? Kawan ulun bakisah. Kan dia pina lain muha. Kena dikira Habib warung jablay bungul mana nih? Orang bakisah. Ini kada paham mau buhan perangka nih. Buhan komplek, komplek. Komplek Griya. Tahu eh. Menghemat urus masjid. Ya, jadi orang saleh, nah, salah nih baik, ya kan? Ya kan? Ya kan? Bumi Palangka dua. Nah, dah, ya kan? Nah, banyaknya duitnya, sugihnya, tapengken. Ya, warung jablay saban malam. Ka diskotik saban malam. Ka karaoke saban malam. Padahal sudah tua. Giginya tinggal dua. Bau tanah. Handak meninggal, bakopiah haji, baju takwa, batapih, duduk di warung jablay, bahimat. Nya duit ulun jua, Bib. Eh, kada bagaduh. Madahi banar ai. Madahi dah. Kada bagaduh nya duit pian, duit pian kada maurusi ulun lah, nah, a'maluna walakum a'malukum. Amalmu, amalmu, amalku, amalku, lo, lo, gue, gue hidup di dunia. Baini wa bainak, nafsi, nafsi, one by one. Eh, bahasa Inggris. You understand one by one? You understand? Oh, what are you doing? Nih, mic mati. Dan jangan meremehkan ulun. Ulun nih baik 3 tahun di Inggris. Menunjul motor mogok. Gilaan lalu. Mic arah-arah mati tarus mulai tadi. Bang, mic PDI. Jarang mati tarus. Nah, tuh, diberi kelebihan lagi rezeki oleh Allah. Banyak dari dunia, hartanya banyak, senangnya di dunia, tapi susah di akhirat. Ya kah? Bahagianya di dunia dengan hartanya. Tapi hati-hati, intabih, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, malaikat tuh kada kawa disogok bae. Kada kawa. Biarnya pian sugih, duitnya banyak, bisi pesawat tiga, rumahnya 64, kena rumahnya, ya kah? Mobilnya harat-harat, bagus-bagus, amunnya mati, malaikat kada kawa disogok. Kada kawa. Adalah kawa malaikat kawa disogok? Kada ada. Ya kah? Hah? Ada malaikat kawa disogok? Kada ada. Kat, kat, 3 miliar, 3 miliar, surga, surga. Kada mau. Lain buhan wahini, zaman wahini. Ya kah? Pejabat-pejabat wahini, sogok ai tarus barait. Makan duit haram puntal barait tuh, biar kanyang parut, neraka andakannya. Ya kada tahu urusan, eh. Kada bujur jua. Ya kah? Tsalatsun la tustajabu da'watuhum. Tiga hal, tiga perkara ketika manusia itu berdoa minta lawan Allah, doanya kada dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama itu napa, Bib? Aklul haram. Orang yang ketuju makan makanan haram. Napa jenang? Bujuran. Ya kan? Ya, makan makanan haram. Ya, kada tahu di mana dapat duit, untal berait, makan kanyang sana. Ya kan? Sugih banyak duit. Tapi kada tahu duitnya datang di mana. Kambung baru neraka hanya. Napa jangan? Eh, bujuran, bujuran. Madahi bener, eh, madahi, madahi. Padahal orang Habib Mustafa tu penyarikan. Eh, biar. Ulun madahi ja, ulun ni pakai muha ja nang penyarikan, tapi hati ulun ni SpongeBob. Kaya apa SpongeBob? Nah, madahi. Kenapa? Karena ulun ni sayang lawan pian sabarataan. Jangankan ulun, Allah sayang lawan kita. Rasulullah cinta lawan kita, Nabi itu sayang lawan kita. Dan Nabi sayang lawan umatnya. Nabi kada mau kalau umatnya itu masuk neraka jahanam, kada mau, naudzubillah. Malah Nabi mengatakan, "Aku haramkan surga dimasuki oleh umat-umat yang lain, terkecuali umatku terlebih dahulu memasukinya," kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa, Bib? Nabi itu sayang lawan kita. Nabi kada mau umatnya itu menggawi maksiat kepada Allah. Kada mau. Itu orang munnya dinasihati, "Oh, terima kasih banyak." Itu orang yang sadar ngarannya. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haq. Sampai kapan kita mau sadar? Hah? Hati kada ada perubahan. Hidup kada ada perubahan. Kaitu-kaitu ja gawian. Kada mau sadar atas kelakuan kita nang kada baik, maulah dosa lawan Allah, maulah durhaka lawan Rasulullah, maulah durhaka lawan Allah Subhanahu wa taala. Setiap hari kaitu ja gawian. Sugih, duitnya banyak, tapi engken, pelit. Datang orang ke rumah minta sumbangan, duitnya banyak. Ke mana? Hei, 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 woi, hei, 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 duduk, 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 duduk. Babulik, babulik. Ya, duduk, duduk. Handak bakamih kah? Handak bakamih kah? Pina nangis pulang ada orang. Ulun semalam ceramah di Sampit, baik, anak kan begaya di muka ulun sariki. Jangan begaya, tampar nih, kalau menangis. Sakalinya pian tahu lah nang menangis tuh, abahnya nang mengundang ulun. Aduh, musia dipotong orang gaji. Tapi kada tuh, kada. Kada aja jangan bakamih, bakamih lakasi. Kalau pina bakamih di masjid, ngalih. Ya kan? Nah, diberi rezeki lebih oleh Allah, banyak duitnya. Datang orang ke rumah minta sumbangan, mambari 5.000. Handak masuk surga aja. Mana ada surga 5.000? Kada ada. Ada surga 5.000 lah? Kada ada. Bukan kada ada pahalanya, ada aja dapat, cuma kada sesuai. Mati pulang baiknya. Kada sesuai. Ya kan? Bang, ya, bari 5.000 nang masuk surga. Kada sesuai. Mau ngundang orkesan, karaoke, dangdutan berapa puluh juta aja dibayar. Kendaraan gin dijual, galang bini gin dijual, minjem ka sana kamari. Eh, biar ada kah? Eh, aku cinta lawan Allah, aku cinta lawan Rasulullah. Mati pulang. Bang, nah itu bang, mati ranai. Coba mik-mikan apa? Ya kan? Bapak, ya, bang, hanya urusan maksiat nomor satu, tapi cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah. Iya kah? Tapi bantu kada mau, menolong kada mau. Salasatun. Salasatun tahta dhillir rahman. Yauma la dhilla illa dhilluhu, man hum ya Rasulullah? Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man farraja an makrubina min ummati, man ahya sunnati, wa man aktsara alayya salatan. Tiga perkara, tiga hal. Ketika manusia itu kelak akan berada di bawah lindungan arasy-Nya Allah Subhanahu wa taala. Man hum ya Rasulullah? Siapa mereka wahai Rasul? Qala, mati pulang. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man farraja an makrubina min ummati. Siapa-siapa orang yang suka membantu, menolong, ya kah, memerhatikan kesusahan umatku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu orang akan berada di bawah lindungan arasy-Nya Allah Subhanahu wa taala. Oh, tetangga sakit dibantu, masjid kada tuntung dibantu, nah dijulungi duit, nah duit, nah pengurus masjid, nah ketua masjid, nah duit, nah. Itu nang bagus ngarannya. Rumah harat-harat, kipas angin kada beputar, nah. Tekannya aja. Pak, ini ya Allah, lagi apa lagi nah. Beri maras. Bapa dipasang tuh nang kaya ini. Kasian. Nah, itu ya jua stroke. Itu kena stroke. Ini ring munyian, itu ya jua sama, ya Allah, beri maras. Nah, ini bang, ini buhannya nini. Kada bemodal lalu. Jangankan nitu kembang aja nah, andakan anunya celengan. Kembang aja padahnya bawahnya celengan tadi. Celengan. Kada bemodal. Ya kan? Nah, ini dibantu, diperhatiakan. Eh, perhatiakan masjid ini dibantu nah. Ini sangu kita, gasan kita meninggal dunia. Jangan haur menumpuk harta aja berhimat. Harta kada kawa dibawa mati, duit kada dibawa mati. Amunnya kada ada duit, mati. Hamba pang, inilah kelemahan kita manusia itu. Coba lihat Abah Guru Sekumpul tuh, Pak, sidin, masya Allah, Pak, orang soleh nih, masya Allah, Abah Guru Sekumpul nih. Ya, munnya datang kepada sidin, diberi makan lawan sidin, Pak, lawan duitnya, masya Allah. Ya, fakir miskin dibantu sidin, anak yatim dibantu sidin, orang yang sakit hidupnya dibantu sidin. Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi aunil akhi. Allah akan menolong kepada hamba selama hamba itu menolong kepada saudaranya. Dibantu, diberi. Syekh Bakar bin Salim Fahrul Wujud setiap hari menjamu tamu fakir miskin yang datang ke rumahnya 700 sampai 1000 porsi dalam sehari. Adalah kita nang itu? Kawalah. Harapan. Apalagi wan kompleks ini begini ya. Jadi orang datang ke rumah, ketok lawang, tok, tok, tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mohon maaf, lalui aja. Ini masuk surga. Nah, Syekh Bakar bin Salim, punya tamunya banyak di rumah, sembelihkan sidin, bayar onta. Tiga ikung, dua ikung, seikung onta berapa? 35 juta harganya. Itu nang sehat, amun kena corona murah. Apalagi sudah divaksin, murah. Ya, Omikron. Mbah ini hanyar Abah Kron. Hanyar Kaek Kron. Hanyar mikrofon. Hanyar Polytron. Hanyar Sharp. Hanyar Samsung. Hanyar Changhong. Hanyar LG. Ya, mbah itu sudah habis manusia bisa vaksin. Hanyar kena kucing, kambing, kodok vaksin berataan. Bungul banar hidup. Kaya itu ja gawian. Nah, tuh. Iya kah? Hah, apik lah. Kada, kita nang apik. Ya, orang menyumbang nih, Pak, banyak macamannya. Ada yang menyumbang tenaga, ada yang menyumbang pikiran, ada yang menyumbang duit. Nang parah nih nomor empat, nyumbang pender. Munnya ada acara, inya nang iyanya pamender. Menyumbang kada. Ada jua komplek mana, komplek sini. Katakan, masa depan kita nang bujur tuh bukan masa depan kita ketika kita hidup di dunia, bukan, kada. Kelak di akhirat. Kalau kita banyak dosa kepada Allah, durhaka kepada Allah, terlalu banyak maksiat kepada Allah, amun sudah meninggal dunia, hanyar kita mengangkat tangan berdoa kepada Allah, "Ya Allah, hidupkan ulun, ya Allah. Hidupkan ulun ke bumi, ya Allah. Ulun ni banyak maksiat lawan pian, ya Allah. Ulun katuju ka warung jablay, ya Allah. Ulun katuju menjinet, ya Allah. Ulun katuju madu ayam, ya Allah. Ulun kada pernah ke masjid, ya Allah. Ke majlis kada pernah, ya Allah. Hidupkan ulun, ya Allah." Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim yurzahun ila yaumi yub'atsun. Apalagi yang kita harap? Kalau sudah kita meninggal dunia, napa yang kita harap? Pengen surganya Allah. Pengen surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengen berkumpul dengan orang soleh, pengen berkumpul dengan Abah Guru Sekumpul, pengen berkumpul dengan Rasulullah. Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Syafaati li ahlil kabair min ummati." Syafaatku akan aku berikan kepada umatku yang berumuran dosa maksiat kepada Allah di akhirat nanti, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba kita bayangkan. Apalagi yang bisa kita gawi? Makanya manusia kalau sudah meninggal dunia, amalnya putus, habis, kada kawa apa-apa lagi. Tinggal tiga hal, tiga perkara. Apa itu, Bib? Sadaqatun jariyah. Sodakoh jariyah. Sugih duitnya banyak, tapi pamalar hidup. Nah, bari 5.000 nang masuk surga. Mana ada yang kaya itu? Duit banyak, untuk dirinya aja engken, yang dimakan di rumah hari-hari, pucuk gumbili, tempe, tahu. Sabulanan nah tuh jadi makan. Pucuk gumbili, tahu, tempe. Tahu, tempe, pucuk gumbili. Pucuk gumbili, tahu, tempe. Al-Fatihah. Sabulanan nah tuh dimakan, stroke serumahan. Iya apa ada stroke orang makan pucuk gumbili hari-hari? Padahal sugih tuh untuk dirinya tuh. Janganlah kita nih, baik, ya Allah, kita nih kadang-kadang berat nak mengeluarkan harta kita, berat untuk mengeluarkan duit kita. Tapi kita kadang-kadang napa, Bib? Ya kah? Kadakah kita nih bangga mempunyai Rasul seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mempunyai para aulia-aulia Allah seperti Abah Guru Sekumpul. Sidin orang soleh, sidin yang orang ahli ibadah. Setiap malam menangis minta lawan Allah yang didoakan seberataan kita. Allahummaghfir lil mu'minina wal muslimina. Kita seberataan doakan sidin. Sidin menangis tengah malam. Berdoa lawan Allah. Kita Isa tengah malam, belum. Nah, itu. Ulun sampai bangunnya tengah malam, bakamih, guring pulang. Hah? Sidin menangis, minta lawan Allah. Al Habib Abdullah bin Husain bin Thohir. Ya, hidup di daerah Kota Masilih, Hadramut. Pengarang kitab Sulamut Taufiq, pengarang Ya Arhamar Rahimin. Setiap malam menangis, baik. Dari rancaknya menangis sampai sejadahnya basah, jimus. Sejadahnya basah sampai jimus. Setiap hari bininya menjemur sejadah bekas tangisan Al Habib Abdullah bin Husain bin Thohir. Setiap malam. Padahal sidin orang soleh, sidin orang ahli ibadah. Malah sidin mengatakan, "Ya Rabbi, mana amal? Ulun ini kada bisi amalan kaya mereka orang soleh. Kada bisi. Ulun ini banyak dosa kepada Allah, banyak durhaka kepada Rasulullah." Padahal sidin orang ahli ibadah. Orang hebat, tapi kada merasa dirinya hebat. Masya Allah. Ya beliau Abah Guru Sekumpul. Masya Allah. Nah, apa? Ya, kan? Ya, dan dikatakan tu napa, Bib? Linaf'il ummah. Beliau tu linaf'il ummah, memberi manfaat bagi umat. Ya, sidin tuh. Ya kan? Jangankan hidupnya, meninggal pun sidin tetap memberi manfaat. Buktinya napa, Bib? Harga tanah larang, Sekumpul. Rumah larang, Sekumpul. Berkat siapa? Ada Abah Guru. Coba punya kada ada Abah Guru Sekumpul. Siapa nang nukari? Murah wae nukari, tapi harganya murah. Ulun gin kada kawa nukari sana, Sekumpul. Duitnya kadada. Kada cukup. Kada ada yang nukarakan. Apik-apik berataan nih. Ha, tuh, berkat siapa? Abah Guru Sekumpul. Mekah Madinah kenapa jadi mulia? Ada jasadnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu, tuh, camkan kita di hari-hari ini, dalam pikiran kita ini camkan baik-baik. Yang kita cuma sekadar hadir haul sidin, tulak berbondong-bondong, bebis-bis, duduk, makan, bulik. Duduk, makan, bulik. Malah kadang-kadang mengaku, ulun ni, Bib, murid Abah Guru Sekumpul, ulun ni, Bib, duduk lawan sidin, ulun ni, Bib, pernah makan lawan sidin, ulun pernah bacari ilmu lawan sidin, tapi napa, Bib, kada makai? Hah? Ya kada? Apanya? Itu, Bang. Janganlah kita tuh kalau merasa banyak dosa kepada Allah, kada usah nang kaya itu. Ya kan, bapikir, hidup tuh bapikir. Hidup tuh bapikir. Tahu kah? Ah, jangan sakarape dewe. Jar orang Jawa tuh, ojo sakarape dewe. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis qudsi, beliau mengatakan, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah kamu di buminya Allah Subhanahu wa Ta'ala ini semau pian, sekehendak pian. Tapi ingat, nanti mau ulun. Tapi ingat, apa jadi? Fa innaka mayyitun, kalian semua akan meninggal dunia. Hati-hati. Munnya kada baibadah, napa lagi yang dicari? Ya, lawan guru kada pernah baparak. Lawan habaib kada pernah baparak. Ali bin Abbas radhiyallahu an, beliau pernah bertanya kepada Rasulullah, "Ayyu julasa'ina khair?" Siapa orang baik itu, wahai Rasul? Orang yang baik itu, man dzakarakum billah ta'ala ru'yatuh. Kalau kau pandang dirinya mengingatkan dirimu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, orang soleh tuh. Ya, nyaman dilihat, Pak. Ya, guru-guru di muka nih, Masya Allah. Nyaman banar dilihat. Melihat ke sini pernah beri maras. Muha pina pucat berataan. Bapak? Ya kan? Ah, nyaman dilihat tuh. Makanya di rumah tuh kenapa, Bib? Andak gambar ulama, gambar habaib, gambar guru-guru, gambar ustad. Ke mana? Hei, hei, hei. Mana ban corona tuh? Ke mana? Duduk, duduk. Sikung aja. Apa nih? Orang ceramah nak keluar. Tampar nah. Nah, di rumah andaki gambar habib, gambar guru, gambar ulama, gambar orang soleh, gambar ulun kah andaki, ada apa jua. Nene purun banar buhan panitia nih, gambar ulun andak di luar-luar, bapanas, bahujan, bahirang awak, kurang ajar mana. Ya, kada ada apa, kada apa-apa aja, Bang, tapi syukur jua. Bang, daripada gambar pian kada ada nang mandaknya lah. Bapak, andak di muka kalaluan pakai lawang tu nah. Ya kan, muka rumah, di rumah. Kalaluan kita hari-hari andaki ayat kursi di atas tu bagus bae. Tulisi ayat kursi. Munnya ayatnya kadada, kursinya gantung. Apa nang ngalih? Bapak, jangan luwat hidup nih, cari pahala aja sudah lah. Nai, cari berkah, cari pahala, cari berkah. Pian berangkat ke sini, niat dapat pahala. Melangkah batis pian, selangkah 100 pahala dapat. Melangkah selangkah pun batis ke tempat yang baik, 100 pahala dapat. Lalu yang dipikirakan nih, nang rumahnya parak kaya apa? Itu nang dipikirakan. Mun nang jauh banyak pahalanya. Nang parak ini dipikirakan. Paksa mengeliling. Rumah mengeliling mulai dapur ke sana. Terus keluar pulang, alhamdulillah, pahalaku banyak ya. Kada ikhlas jua ngarannya nentu. Ya kan? Nah, itu pahala tu banyak kita dapat. Berkah kita duduk di sini yang dicari napa berkah, berkah orang soleh, berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duduk kita bisa bermuajahah, ya kah? Bertatap muka satu dengan yang lain. Masya Allah. Berkat siapa? Berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat siapa? Berkat mereka orang-orang yang soleh. Itu hidup ni berkah dicari. Ya lah, Al-Imam Ibrahim Al-Khawas beliau mengatakan dawaul qalbu khamsa asya. Obatnya hati itu ada lima perkara, lima hal. Di antara lima itu, wa mujalasatus sholihin, duduk dengan orang-orang yang soleh, pahala dapat. Bah, jangan ada perlunya aja datang pada guru. Minta banyu, anaknya bungul, datang pada guru. Guru, anak ulun ni guru ai bungul banar. Ya Allah ya Karim, haru anaknya di badan yang lain tu. Munnya anaknya bungul, abahnya bungul jua ai. Jangan, kada boleh itu. Guru, anak ulun ni kada pintar tu. Sama ai jua. Minta banyu guru ai lawan pian guru lah, mudahan anak ulun macal barang guru ai, nakal banar, kada pernah batang urang guru ai. Disuruh ngaji ja nang alih banar guru ai. Berapa kali guru melajari bacaan sot ja kada paham guru ai. Baca ja guru sot, menyauti cot jar. Cot jar, kada nyambung dipenderi guru ai. Ngalih banar. Jangan, minta banyu lawan pian guru lah, Bib lah, inggih jar ulun, ulun doakan bae banyunya. Kasihan orang datang ke rumah ya kalo. Ulun bacakan bismillahirrahmanirrahim. Ini, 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 ini. Bapang. Munnya ulun bacakan, diumpati pian banar ai. Bacaannya kada bisi modal lagi ulun habis. Ya, bebungulan. Mbah, ulun tiup banyunya, betuntung tiup, afuh, jar ulun dah, ini tapungasakan ke muhanya, kena minumakan sedikit aja. Nggih, bulik ja pian, nggih, bulik ya, Pak ai, maambil duit, maamplop. Nah, maamplop ulun sekalinya. Bah, alhamdulillah, jar ulun nini. Sehari cukup gasan sangu, jar ulun nini, gasan belanja. Ah, orang bulik ulun lihati amplopnya. Isinya berapa? 4.000. Kegilaan lalu. Iya nang maginnya bungul anaknya tuh. Mambari kedikitan. 4.000, pian kira habis tukang parkir kah? Kurang ajar banar deh, las lalu. Mbah, minta doa behimat, kasihan guru bebusaan muntung mendoakan. Mambari 4.000 supaya anaknya pintar, maginnya bungul. Coba banyak mambari, insya Allah pintar anaknya. Kada paham jua buhan barangka nih. Mbah, bah. Ah, maksudnya perlunya datang kepada guru, kada kawa lagi maharagu anak dah. Laki bini ngalih maharagu, datang kepada guru. Guru bisi pondok pesantren. Guru, anak ulun guru lah. Pesantren, pesantren, pesantren guru. Handak sekolah guru ai, mondokakan. Inggih jar guru, anggap ga guru ai anak pian. Babungulan. Guru ja mambujurakan anak sorang tu buntal. Anak orang nang bungul-bungul datang ke pondok. 3-4 tahun sekolah, alhamdulillah keluar, nang bungul pulang datang. Jadi guru ini dijulung nang bungul-bungul habis. Iya, tak ada terima kasih aja lagi, hormat lawan guru aja kada. Akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya wa man akramahum faqad akramani wa man akramani faqad akramallah. Hormati ulama, sayangi ulama, fa innahum, karena mereka itu pewaris para nabi. Wa man akramahum, siapa yang memuliakan mereka berarti sama dengan memuliakan aku, kata Rasulullah. Wa man akramani, siapa yang memuliakan aku, faqad akramallah, berarti orang itu memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tuh, hormat lawan guru. Itu, jangan kurang adab lawan guru, jangan kurang ajar lawan guru, kada boleh. Nini guru lewat bakendaraan, Habib lewat bakendaraan, dikuciakinya behimat. Guru! Guru, guru, suman guru, guru! Hei, hei, guru, hei! Hei! Kurang ajar banar. Ketulahan hidup-hidup. Mbah, ya kan? Sudah datang ke rumah guru, sudah jua. Guru hanyar guring, Habib hanyar guring, digendah berait. Tok, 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 tok. Beb! Tok, tok. Beb! Beb! Kada dibukakan di muka, di higa, diketoknya pulang. Gampang, tak, tak, tak. Kurang ajar banar tetangga tuh, ada maling, ada Habib, wah, maling, maling, jar. Padahal orang mengetok lawang kada bahalak lalu. Ya kan? Imam Syafi'i, Muhammad Idris Asy-Syafi'i, mau datang ke rumahnya Imam Malik bin Anas, mengetok lawang rumahnya Imam Malik bin Anas, kada wani. Kada wani. Napa jangan? Eh, bujuran. Batampar nah. Mangatok rumah Imam Malik bin Anas ja kada wani. Akhlak, adab, bujur-bujur. Tuh ada satu daerah tuh, pian. Amunnya ada habib, ada ulama, ada kiai, ada ustad, handak salaman lawan habib, lawan guru, lawan ustad, 3 meter, 4 meter, sandalnya dibacul dah. Jauh-jauh, jauh-jauh sudah dibacul sandalnya dari hormatnya lawan guru, lawan habib. Di luar daerah. Di Kalimantan, sandal Habib dijuntan. Maambil berkah Habib, kurang ajar banar. Itu lain berkah, maling. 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 Ulun dua kali kehilangan sandal. Tiga kali pagat, dua kali hilang, sekali pagat. Kurang ajar mana? Khotbah di Tambak Anyar sana behimat, tuntung khotbah haru keluar sana mencari sandal kada ada lagi, hilang. Ya, diurupi panitia sandal japit. Nukar di Mekah sandal larang 165 rial. Berapa tuh kali 4000, berapa? 4500. Tukar, diurupi panitia, sandal japit nang 7500 nantu. Kurang ajar, mana kada modal lalu. Iya kah? Semalam tulak ke acara di Banjarmasin, di Gang Sempurna tu manusianya mun enam tujuh ribu ada, manusianya banyak banar. Salaman behimat, ngalih banar handak ke panggung, nah, tatakan, tarik sana, tarik sini, jak, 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 jak. Kasilahu tangan, duitnya kadada. Ngalih, mana burut berapa wahini? Salaman ada nang sesengot sangkut di tangan. Beurut 50.000, sebelah, sebelahnya 50, 100, salaman kada beduit. Sadang banar. Mbah, tapi ini bekisah lah, bekisah aja lah. Bekisah, bekisah, tapi bujuran. Mbah, bah, pas parak handak sampai ke panggung, sandal pagat. Bah, aduh, maka kada buat sandal lalu. Pagat sandal, paksa bejalan kaya ini bae nah. Jadi jar urang, "Napa tuh Habib bisulan?" Jar, kurang ajar banar. Sandal pagat dipadahakannya bisulan. Kada kawa. Ulun bulik bae asli dari Banjarmasin ke Martapura. Kada sing sandalan. Ulun selawas jadi Habib, selawas jadi manusia nih, sampai wahini kada suah tulak saruan kada basandal. Aja nentu, kada basandal lalu. Hah, ambil berkah aja. Hah, ada nang Habib minum kopi, minum teh belum tuntung, habis dulu hilang. Maambil berkah aja pulang. Ulun tadi dulu ceramah itu bebinian, acara bebinian tadi di mana? Tinggal lagi ulun nah, di Jalan Turi. Ya, acara bebinian tadi. Hanyar menoleh sedikit, banyu hilang. Ada kada sing minuman banyu lagi. Ini berkat, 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 tapi luput. Aduh, nah, ini alhamdulillah berkat jua nih, tapi wadainya kada pati ada jua. Nah, maklumi ya sudah. Kada kawa ya, punya perbaikan masjid, punya wadai kada ada, ya kaya ini lumayan dah. Jadi punya kipas angin rusak, ya maklumi ya sudah. Masjidnya belum tuntung, jaka masjidnya tuntung, wah. Ya kan? Nih, nih, tadi. Napa nang diputar-putar? Anginnya aja kadada jua. Bari maras baik bawa ke wadah Madura, timbang ranai. Paling 7000 payu. Mbah. Ah, mbah, jangan tetawa main HP. Eh, boleh. Ben mauk nih. Ya kan? Tuh, hormat, adab, akhlak lawan guru kaya itu, supaya guru tuh kada minta dicintai, kada minta dihormati, kada. Kada minta disanjung-sanjung, kita nang wajib menghormati guru. Itu. Ya, napa? Ya kan? Kita nang wajib menghormati guru, hormati guru tuh, sayangi. Ya kan? Kita nih kadang-kadang kada ingat pang kaya apa perjuangannya Nabi tuh. Nabi itu berjuang kaya apa Nabi. Napa, Bu, hujan kah? Kada apa-apa, itu jimu sebenarnya. Ya kah? Mbah pang, nang lakiannya bamaju sini sedikit, kasihan biniannya tuh biar masuk ke belakang. Hujan kasihan. Nah, ya kaya itu pintar-pintar jadi urang. Masih-asih. Ya, kasihan bebiniannya tuh. Masuk, Bu, masuk, Bu, masuk, Bu. Asal jangan betumpang aja, Bu. Ini lain kereta api, lain bis, Bu. Ya kan? Hormati guru, sayangi guru, cintai guru, apalagi Rasulullah. Coba orang bahari itu baik. Orang bahari itu baik, pian, bah, amunnya jadi orang alim, alim bujuran. Jadi orang soleh, soleh bujuran tuh, Bang. Baibadah orang bahari itu. Abah Guru Sekumpul, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Sayyid bin Ahmad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Wah, baibadah. Kenapa, Bib? Karena dulu tuh kada ada HP. Orang gawian dulu tuh mengaji, istighfar, salawat, zikir, lisanuhu ratban bidzikrillah. Lisannya basah karena terlalu banyak zikir kepada Allah. Itu bahari. HP aja kadada, kalaupun ada bahari itu HP, HP pisang nantu, nang betunjulan kaya ini nah. HP bahari itu, HP pisang ngarannya tuh. Bahari itu punya bisi itu sugih sudah bae. Duduk, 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 duduk. Oh iya, iya, kasih, kasih. Daripada bakamih di masjid. Kasih sekong aja, nang lain masobat. Bapak berempat bakamih ya. Nah, ini pulang bangun ini. Bakamihan ban komplek nih. Bahari gin TV kadada, bae bahari mana ada TV bahari. Kadada. Adalah TV bahari. Kalaupun ada, ada TV hitam putih nentu nang belemari. TV-nya hitam putih nang belemari, ada betutup nang kaya ini nah. Seret, jar. Ada beanu bapak, bapak tuh. Nah, di bawahnya itu, kayak lemari itu, betutup, seret, hitam putih. Baju nang warna biru gin, dapatnya TV hitam putih, hitam putih jua. Ya kah? Kali maling munnya handak bawarna, diandakinya kaca di mukanya supaya kawa bawarna, warna biru bahari itu. Ya kalo, diandakinya nintu. Kalau sudah diandak kaca warna biru, gigi nang putih gin jadi biru jua. Nah, itu bahari mengaji, bangun tengah malam. Tu orang bahari nang kaya itu. Innallaha yanzilu fi kulli lailatin ilas sama'id dunya wa yunadi, hal min mustaghfirin, hal min taib, wa hal min talibi hajatin fa uniluhul matalib. Masya Allah. Maulid napa? Matian kah? Ya kah? Innallaha yanzilu fi kulli lailatin ilas sama'id dunya wa yunadi, hal min mustaghfirin, hal min taib, wa hal min talibi hajatin fa uniluhul matalib. Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi kulli lailatin, di setiap malam, dari langit turun ke bumi, naik lagi, turun lagi. Siapa yang dicari Allah? Hal min mustaghfirin. Siapa di antara kalian yang minta ampun lawan aku, kata Allah, semua dosanya akan aku ampuni. Oh, hal min taib. Siapa yang mau bertobat kepada aku, kata Allah, di waktu tengah malam, semua tobatnya akan aku terima. Wa hal min talibi hajatin fa uniluhul matalib. Siapa yang minta hajat lawan aku, kata Allah, di waktu tengah malam, semua hajatnya akan aku terima. Asalkan napa, Bib? Ya kah? Ingat perjuangannya Nabi. Nabi kaya apa ketika hendak melaksanakan Isra Mi'raj? Ya, ketika hendak melaksanakan perjalanan Isra istimewa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang terjadi lawan diri Rasulullah, Bib? Dada Nabi dibelah baik. Dibelah. Apa tujuannya dibelah dada Rasulullah? Diambil hatinya, dibersihkan dengan air zam-zam sebanyak tiga kali. Lalu timbul pertanyaan, apakah hati itu Nabi rigat? Kada. Hati Nabi itu bersih. Wa ma akhrajal amlaku min qalbihi adan walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhri. Bersih hati Rasulullah, dibersihkan lagi oleh para malaikat karena akan menghadap kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai akhirnya perjuangannya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kah? Apa perjuangannya Rasulullah? Nabi berjuang demi umatnya. Salat yang asalnya 50 waktu jadi lima waktu berkat perjuangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dah, maju dulu, maju, maju, berapat, kasihan. Maju, maju sini. Kasihan tuh, bebiniannya kehujanan. Masya Allah, mudahan berkah berataan. Amin. Ya, bemaju, bemaju. Ya, bemaju yang di belakang tuh, bemaju. Yang di belakang, kasihan bebinian. Ya. Lah, nah, Masya Allah. Mudahan berkah berataan. Masya Allah, mudahan berkah. Masya Allah. Ya, rahmat turun. Ya, banyak-banyak rahmatnya banjir jua, ya. Ya kan? Ada. Ya, duduk sini, bagus. Duduk, duduk. Masya Allah. Ya, salat nang 50 waktu jadi lima waktu berkat perjuangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh, pindah sana, Bu. Sana, Bu. Kosong sana, Bu. Itu ruangan sana kosong. Pindah ke sana. Masya Allah. Nah, iya, masuk baik. Baju apa, anu, hati-hati, Bu. Itu lawang belum lunas lagi, Bu, ya. Kalau pina pecah kaca, belum lunas. Ya kan? Ya, jadi salat yang 50 waktu jadi lima waktu berkat perjuangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh Nabi berjuang. Ini gin lima waktu gin kadang-kadang banyak nang kada sembahyang. Banyak. Di mana, Bib? Kompleks ini, Bang. Mbah, rumah parak lawan masjid, ke masjid kada suah. Ada kada? Ada. Di komplek mana, Bib? Sini, Bang. Rumah parak ni nah, mendengar bunyi bang, pura-pura kada mendengar. Nang bemik aja sudah, nang bacorong banyak kada sembahyang, apalagi kada bacorong. Ah, ini ada zaman wahini nih, bungul banar hidup. Tambuk lalu. Iyalah. Kenyamanannya hidup. Orang nang kada ketuju lawan bang tu orang kada ketuju lawan bang tu setan. Nah, hantu kuntilanak. Nah, bungul banar hidup. Kada tahu urusan, habis-habisan hari ini. Siapa nyuruh ngundang ulun? Masogun dilawan. Itu bunyi, mendengar bunyi bang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Datang ke masjid, datang ke musala, sembahyang. Tugas, tugas. Kada kawa. Mbah, Bang, ya kah? Dah. Yang kedua, karena salat itu penting dalam hidup kita, baik. As-salatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat itulah tiang agama. Mendirikan salat berarti mendirikan tiang agama. Meninggalkan salat berarti meruntuhkan tiang agama. Yang kedua, orang yang berada di bawah lindungan arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, man ahya sunnati, orang yang menghidupkan sunnahku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa-siapa orang yang menghidupkan sunnahku, kata Rasulullah, ahabballah, berarti orang itu mencintai aku. Siapa orang yang mencintai aku, pasti akan berada di surga bersama dengan aku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa di antara sunnah Rasulullah, Bib? Nih, ya kah? Minum tangan kanan bagus. Jangan tangan kiri, wahini tebalik. Ya kah, tangan kiri minum, nang tangan kanan berokok. Banyak jua nang kaya itu. Di mana, Bib? Palangka. Ya kah? Sembahyang, ada pulang wahini banyak nih, dengarakan, nang ketuju-ketuju bemasker muntungnya, dengarakan. Ya, kada tahu urusan eh. Dengarakan, nang ketuju-ketuju masker. Eh, Pak, eh, dengarakan. Eh, mun sembahyang, mun sholat, jangan memakai masker. Paham? Dengarakan telinganya, biar paham. Ulun madahi banar eh. Ujar Imam Nawawi, nih, Imam Nawawi nih. Bukan ulun kada. Imam Nawawi memadah sidin dalam kitabnya, apa jar sidin? Amunnya kita sholat menutupi sebagian wajah, itu hukumnya makruh. Makruh. Dengarakan guru eh. Ya kah? Dan daripada pian sembahyang bemasker, lebih baik behelm. Telinga-telinga tutupi. Nyaman kada dah? Iya, banyak wahini ya dah. Eh, ulun madahi banar aja. Pian masih, alhamdulillah, kada masih. Terserah pian. Baapa menggaduhi pian, menguyuhi banar aja. Ulun seorang kita buntal jua. Iya, paham? Paham? Nah, ulangi lagi kah? Ulangi. Eh, ujar Imam Nawawi, nih biar pian dengar, nih korek telinganya ganal-ganal. Nang ketuju-ketuju masker nih. Ya kah? Ya, korek telinganya ganal-ganal. Apa jar Imam Nawawi? Munnya pian sholat menutupi sebagian wajah, itu hukumnya makruh. Makruh. Kan guru eh. Ulun BP pakai masker tarus, kada kawa munnya kada pakai masker. Buka sedikit nih, Pak, nah, supaya hidung nih tersentuh lawan sajadah. Itu hanyar sah sembahyangnya. Meluas si luang burit wara banar aja, baik kana sembahyang. Mbah, kada tahu, biar paham banar eh. Amunnya kada paham tuh sedang am tuh. Manusia tuh diberi akal oleh Allah. Ada bisi akal, pikiran ada, nafsu ada, apalagi nang kurang. Ya kah? Jaga sunnahnya Nabi, hidupkan sunnahnya Nabi. Orang soleh itu kada pernah lepas daripada sunnahnya Nabi. Jangan tanya urusan wajibnya, jangan. Sunnah Nabi itu kada pernah ditinggal, apalagi nang wajib. Kita nang sunnah dipakai, nang wajib prek. Nah, baik lawan orang, senyum lawan orang, sosial, katuju membantu orang, sembahyang kada. Ada jua nang kaya itu, baik. Di mana? Palangka. Yang ketiga, yang terakhir, ketiga, terakhir. Hujan, hujan, hujan. Ya kah? Orang ceramah tuh biar lawas, kastumatnya isinya sama aja. Ya kan? Ya. Eh, dengarakan. Mbah. Nang ketiga, corona pulang ane. Periksa aja dokter corona tuh, Bang. Bisulan gin corona wahini. Kapala pincul, tahantup tiang listrik, corona jua. Iya kan? Babang, nang nomor tiga, nang terakhir, "Wa man aktsara alayya salatan." Orang yang paling parak duduknya lawan aku, kata Nabi Muhammad, orang yang paling banyak membaca salawat kepadaku, kata Rasulullah, itulah orang yang napa, Bib, berada di bawah lindungan arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi mengatakan, "Aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan." Orang yang paling parak duduknya lawan aku kelak di akhirat adalah orang yang paling banyak membaca salawat. Ya Rabbi ya alimal hal, ya Rabbi ya alimal hal, ilaika wajjahtul amal, ya Rabbi ya alimal hal, ya Rabbi ya alimal hal, ilaika wajjahtul amal. Kisahnya, bisi utang banyak, baca salawat. Tuntung baca salawat, bayari. Kanyanyamanan. Datang orang ke rumah managih, harus dibacakan salawat. Heh, bayar. Salatun. Orang mahadangi berdirian. Salatun bisalamin mubin. Datang pulang kedua kali. Eh, bayar. Harus dibacakan burdah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'. Parami 3 hari datang harum baparang. Bapak, eh, Salawat kah parang lah, jar. Paksa ai bayar. Mana mau salawat, salawat baik, utang, utang bayar. Ya kah? Ibu-ibu, Bu, bisi anak halus, Bu ai, gendong anak, Bu ai, bacakan salawat, Bu ai. Eh, bujuran. Ada apa ya nih? Bu, Bapak berdirian. Bacakan salawat, Bu ai, anak tuh digendong anak. Ya kah? Jangan dinyanyi, Bu ai. Ini ibu-ibu ini rancak menyanyi, Bu ai, menggendong anak. Ya Allah, lagunya Ayu Ting Ting tuh. Ke mana, ke mana, ke mana, jar. Pas ganal anaknya, sasat tarus. Ya, ke mana, ke mana? Ya, apa mah? Ya, mun lagu nang lain masih lumayan lagi. Ada lagunya Yus Yunus tuh, ya. Ya kah? Lagunya Yus Yunus, ya kah? Baru pertama aku melihat gadis secantik kamu. Oh. Apa? Lulu. Ya kan? Itu lagunya Yus Yunus, ya kah? Yus Yunus tuh orang Madura, baik, cuma lahirnya di mana, Bib? Di Palangka. Ya, hungang jua, munnya percaya bungul. Bah, gendong anak bae, diusap, dibacakan sholawat, beberkah hidup tuh, ya kah? Subhana man dzikruhu izzul li dzakirihi, wa huwal jalisu lahu. Allah, Allah, subhana man dzikruhu izzul li dzakirihi, wa huwal jalisu lahu. Allah, Allah. Itu berkah hidup ibu-ibu. Daripada bemamai, baca salawat, bah. Mbah, nang baju biru ni pamamaian pinanya. Muhanya pina saram banar. Mbah, padahal kaya aja aja lah. Kaya aja buhannya madahi aja lah tadi. Kada boleh ini bahapal orang-orang tuh baik, padahalnya penyarikan. Mbah, ya nggak ketahuan aja, boy, muha tuh penyarikan lawan kada. Oh, kasihan, boy, laki pian pina bakurus berataan awak. Ya kan, disariki tarus. Tapi syukur ya, biar biasa bae dah, bini penyarikan kah bae, kaya apa kah bae, sabar ya kita bae dah manusia nih, lakian nih biar aja bae daripada kada ada lagi. Ini musim hujan nih tepakai banar kaya ini dah. Mbah. Ya, mbah. Ya kah, syukuri aja sudah, ya kah, kita hidup di dunia ini gin alhamdulillah sudah kumpul-kumpul semacam ini, ya kah, mudahan kita dapat berkah berataan lah. Banyak kita berharap kepada Allah, berdoa mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, amin. Allah sehatkan badan kita, amin. Allah luaskan rezeki kita, amin. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, amin. Dan mudah-mudahan kita dipanjangkan umur oleh Allah sampai ke bulan suci Ramadan yang akan datang, amin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi kami bulan Rajab dan bulan Sya'ban, ya Allah, dan sampaikan kami bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat wal afiat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mungkin ini saja yang dapat ulun sampaikan. Minta maaf, minta halal, minta redha, minta duit. Eh, salah, salah, salah. Minta halal, ulun kaingatan samalam. Minta halal, minta redha, ya eleh, bujur leh. Minta halal, minta maaf, minta redha, ya, itu aja. Minta halal, minta redha, minta maaf dunia akhirat lawan pian seberataan. Kalau ada tutur bahasa ulun yang kurang sopan lawan pian, minta maaf, minta halal, minta redha dunia akhirat. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.